Happy Valentine's! Punta ka dito! Bakit? Wala. Happy Valentine's! Ay, thank you. Ang sweet naman. Saan galing yan? Ayun o, ayun o. Ah, thank you talaga naman. May pa-effort talaga. O, akala ko nakalimutan mo na ako. Baliw. Baliw. Akala. Ganda. Umiyak. Umiyak. Akala ko money bouquet. Kala nyo daw money bouquet. Kaya pala umiyak. Hindi yun ano ganun. Salamat sa effort. Yeah. Oh, hug mo si mama. Hug mo si mama. Hug! Hug group! Group hug! Salamat sa big... Akala ko nakalimutan mo na ako kasi... Kunwari nag-hug ka rin. Akala kasi kami lang nakaalala. Hindi, lahat kami dyan. Tingnan mo, may letter yan o. May letter Basahin ko yan. nga. Asan yung letter? Andun pa naman ako sa... Kaya kami umalis. Ayan. Happy Valentine's Day, Mama. We love you. Kakay, Camille, and Chloe. Ayan, thank you. Hoy, Nasama ako dyan. Thank you. Napayak naman ako. Guys, oh, picture mo naman ako. Picture. Wait lang.